hidipia hawara phanisi birta kime Morning suri hinira ingkora ke thobaning kan kep asatlang ketok dunji ariso ejang atum aphan kedam tang mati jong ni phai kep ada por phai kre si malompen hidipi high school along KSA hidipi branch committee atum patir piponsi free coaching class avarsai ingpu biponlo Labang so mai along mai kachari pon lake KSA hidipi branch mai phu Thomas Bay lapen chunbang atur tok bipensi mai alam the jai ponlo Labang so free coaching class kangpu along alohi sarpo man pen ka chetong don lake Karbiang Long Autonomous Council EM in charge Health and Family Welfare lapen Art and Culture Surjo rong pharahin pensi ingpu bidon lo Board and VDC Chairman Sonaram Singnar Social Worker Philip Teron KSA TDP BDSR Lai Chaning Leng KSA Maipu Thompson Rongpi Dihin Rimbang Longki Inti KSA Bokajan District Committee Maipu Raju Ingleng Chunbang Desoy Teron HDP High School Headmaster Robert Singh na lapen penangan ke theki ding atum chetong dun si RDP don lo EM Surjo Rong Pharpen Maya Long lam thiki jai pon ke isi khe aphan ing thur bonji pulote lokacharia bang paprang vek nenji halapu KSA BDC Maipu pentami lam the jai pon Hidipia Hawaralong School Matriculation Asatlang along Kimi U Angthek Klangdonde. Nasi Chinki Chingwai se Hidipia long Varsai Inpulo. Lapen non Sarupathar lapen Arnam lang Pialong free coaching class etami Inpu da Prang Popota Inglenga Sang Hopen Lamthe Jaipontu. Dilai pen Vijoy Rongpi Karbiang Long Live.